Bon, salam alaikum. Aujourd'hui, on va essayer de corriger la partie suivante. On va commencer par le dessin. Donc, le dessin. Donc, bon, les données que nous avons, bien sûr, le dessin en 3D. Donc, document ressources. Donc, à partir de ce dessin sur le document ressources, là, on pouvait trouver ce dessin-là. Donc, la vue de face, qui est dit, la vue de dessous, يعني شلناها من التحت هذه لا في د فاس شلناها من التحت عطاتنا هذه او لا في د فاس درنا ليها روتاسيون ديال 90 درجة وحطيناها هنا نفس الحالة لا في د فاس درنا ليها روتاسيون ديال 90 درجة وحطيناها هنايا دونك إلا بغيتي تلقى هادي il faut regarder de ce côté là إلا بغيتي تلقى هادي il faut regarder de ce côté là دونك en se basant sur le 3D. 3D, bien sûr, la vue de face est باينة لينا من الفوق. من الفوق ولكن سميناها vue de face. Donc, حطوا بالكم. La vue de dessous, voilà, مشينا من هنا. هنا يدير 3 trous. 3 trous تاغودي قراو مزيان تاغودي يعني فيهم فيلتاج. فيلتاج diamètre 4 فيلتاج intérieur. بياساج فيها غينيور هنا, 2 petites غينيور صغيورين هنا, فيها دي trous. فيها اون انطاي هنايا وفيها هاد le tenant sortant, la partie sortante. Ça fait chier là. Bon, le corriger, on va le discuter d'abord. Donc, voyons le corriger. نتمنى انه يكون بان مزيان. دونك لو كوريجي كنبداو بسكي غينيور الاولى عطاتنا دو تري ici راهما بادينهم لينا il suffit de les prolonger. بون هاد لا غينيور هادي نورمالمون حنا خاصنا نتسائلوا واش تعطينا هنا. الا شناها تعطينا دي تري كاشي انتيرومبي هنا. دونك ما طلبوش لينا لي تري كاشي قال لك ما ديرهمش. ثاني حاجه كاين هاد لا فورم هادي كاين سي دو بتي غينيور نورمالمون الا بغيت ترسمهم هنا ils seront cachés دونك ما كاينينش ما مطلوبينش دونك با دو فورم كاشي الوغ اللي كاينه هي هاد لا فورم هنايا سيتي اون اونطاي هادي بادينه لينا خصك يدير لها بحال هكا وتعرف بان هاد لا سيرفاس هاد جون هاد لورانج راه هي هادي اللي ولت هنايا شفتوها. بون منين تصايبها هنا وتكون عندك هنايا بيان سور خصك تسائل هنايا اش غتعطينا. واش غتعطينا اون فا فيغ لا لين دو تيغ دونك هاد الخط هذا دونك هذا جو لي برولونجي ايسي وهذا جو لي برولونجي ايسي وهذا برولونجي ايسي دونك عطاتنا دو بوا شركوا بيناتهم غتعطينا لا لين دو تيغ. دونك كنت نجي بحال هكا شوف هاد لا سيرفاس ها هي هنا اي اون ديسون كاينه هنا في او كاشي بيان سور سي في لان كنشوفوها ديريكتومون من هنا عينيك راه هنا دونك سي اون روتاسيون هكا كي فو دون هادي. الا بغينا نديروها بالكومبا بالبيكار غادي نشوفو هاد لا ديستونس كو جي مي الفا هنا لهنا بويسكو هاد لا سيرفاس هي هادي بعيدة على هادي الفا دونك هاد المسافة كتكون هي الفا دونك الفا غنجيبوها من هنا وغنحطوها هنا دونك هاد المسافة هي الفا دونك يمكن لينا نديروها بلا لين دو تيغ الا كانت مرسومة مزيان بلاكيغ. اشنو اخر اتونسيون هاد لورانج علاش ما مشيناش حنا حتى لهنا مشيناش هنا باسكو هاد لا سيرفاس ها لي ليميت هنا راه خاوي ليميت ديالها الطول ديالها هذا دونك لابد ديرها من هنا وتشوف لا كوريسبوندونس من الجهه الاخرى ضروري دائما. من بعد نجيو لهاد لا فورم هاد لا فورم عطاتني ان تري جو لي مي ايسي دونك في 3 دي كيبان ليا في 3 دي كيبان مزيان وكاين هاد لا فورم هادي اللي خارجه دونك عطاتنا هاد لا فورم رسموها لينا فوالا رسموها لينا وهي اللي فيها لي 3 تخو طاغودي 3 تخو طاغودي يعني درت الطاغوداج هو ديامتر 4 ديامتر 4 يعني العبار ديالو 4 مليمتر
غناخدوه ونديرو هنا 1 2 3 نكملو هاد البياسة ديالنا اي سي فيني. السؤال اللي كاين من بعد les éléments 1 2 3 les éléments 1 2 3 bon يقولوا لنا نسيرو الدوكيومون ressources هذا و ici il fallait voir هاد les éléments هادو هذا مع هذا مع هذا واش من éléments هادو هذا كامل كتبوا لينا c'est un variateur de vitesse électronique. Bon, l'électronique, donc هنايا عندنا le courant alternatif يدخل هنا on va le convertir من l'alternatif le continu. هذا كيتسمى convertisseur alternatif continu. كيتسمى عنده عاوتاني سمية أخرى le redresseur. ديجا حنا هاد السمايا كتبناهم. هذا c'est un condensateur pour filtrer. هادي filtrer. On va filtrer encore هاد le courant لأنه normalement مازال خصو يتقاد. Alors ça c'est un filtre. 2 c'est un filtre. 3 c'est un convertisseur العكس من الكونتيني l'alternatif réglable. L'alternatif réglable. عنده سمية أخرى un onduleur attention de sortie réglable. Attention de sortie réglable. Donc, soit tu me dis convertisseur, ça convertit l'alternatif, le continu. C'est un convertisseur, le continu, l'alternatif réglable. Ou c'est un filtre. Donc, on peut répondre ici 1. 1. Convertisseur alternatif continu. Entre parenthèses, redresseur. هذاك اللي فيه البون de diode. 2. Filtre. 3. Partie 3. Un convertisseur continu alternatif réglable. Entre parenthèses, on peut mettre onduleur attention de sortie réglable. بغينا نفهمو مزيان هنا عندنا ان موتور التيرناتيف هذا تريفازي التيرناتيف موتور تريفازي التيرناتيف بيان سور هذا ستار ريدكتور وهادي سي لا بروش دو سورتي ولكن هذا موتور في الدخله ديالو خاصنا لو كورون التيرناتيف ولكن في ان بغينا نديرو لي فارياسيون دو فيتاس بغينا نطلعو ليه السرعه ونهبطو ما برونشيناش ديريكتومون مع 230 فولت درنا ليه ان variateur de vitesse قبل منه وهذا الفارياتور شنو هي لا فونكسيون ديالو هو كامل distribuer l'énergie هذا convertir l'énergie هذا adapter l'énergie donc distribuer convertir adapter l'énergie هذا الريزو لاش كيليق alimenter en énergie électrique donc هنا راه لي فونكسيون اللي كاينين فونكسيون جينيريك alimenter distribuer convertir adapter ومن بعد التتمة qui vient après. Voilà, donc نمشيو نشوفو السؤال اللي يجي من بعد. On essaie de faire l'autre question. Alors l'autre question c'est le calcul. Vous voyez ici, il y a un certain calcul PMP, NMP, CMP, donc et calcul de glissement, de la fréquence, de la puissance, des rendements. Bon, normalement, on doit se baser sur ce qu'on appelle le schéma synoptique. عطاونا le schéma synoptique. Donc, خصنا نعرفو شنو كاين. بحال دابا هنا هما عاطينا هنا NP دابا تنشوف NP خصني نكتب قدامها شحال NP 3800 ها هي هنا 3821 tours par minute. Vitesse NP 3821 PB, la puissance de sortie de la broche à la broche, vers la broche. PB est égal à 1025. نكتب هنا 1025. شنو اللي يبقى عندي interrogation CB interrogation. Est-ce que je peux calculer CB? Bien sûr. لا عرفت هادي وهادي راه CB يمكن نكالكوليوها. عطاونا هادي كنديرو point d'interrogation لأن إلا كانت في السؤال غنكالكوليوها. NB sur NMB
يعني NP sur NMB, sortie sur entrée. C'est un rapport de vitesse. K égale 2 tiers. Le réducteur polycourbe. Rendement عندنا. هنايا est-ce qu'on peut calculer NP? C'est vrai. عندي هادي وعندي هادي وعندي هادي. Donc je peux la calculer. Donc point d'interrogation que je peux calculer. شنو اللي يمكن لي نكالكولي facilement? La puissance عندي هادي مكتوبة مع le rendement je peux calculer هادي. ديما كندير le rendement est égal à PE puissance de sortie sur puissance d'entrée. K يعني le rapport de vitesse est égal à N sortie sur N entrée. هادشي كلشي باين. من بعد est-ce qu'on peut calculer CB؟ إلا كتعدي هادي وهادي je peux calculer CB. يلا au travail, on va le faire. Alors on va le faire derrière cette feuille. Voilà, les données au Mahado, on les voit très bien. Les données en Mabzdrak ou en orange, ce qu'on doit chercher. Petit a, on va chercher PMB. Alors le rendement est égal à PB sur PMB, il y a les sorties sur l'entrée. Donc PMB est égal à PB sur le rendement. Ça fait natija, donc pas de problème. B, on va chercher NMB. K est égal à NB sur NMB est égal à 2 tiers. Donc, NMB est égal à 3 demi NB. هذه عندي donc هذه عندي هذه عندي وهذه عندي donc هذه عندي C CMP donc PMB عندي وكنعرفوا لا فورمول c'est E CMP multiplié par oméga MB. هذه ما عنديش وهذه ما عنديش ولكن هذه كيمكن ليا نلقاها avec oméga MB est égal à pi NMB qu'on vient de calculer sur 30. La formule à connaître, très importante. Donc, donc CMB هذه est égal à هذه sur هذه. Donc, c'est PMB sur oméga MB. ودورها هذه معروفة. C'est PMB sur pi NMB. هذه نديروها لتحت 30 تجي الفوق 30. دونك حنا لقينا هاد الريزلتا لقينا هاد الريزلتا وسالينا هاد لابارتي الاولى ديال التمرين. من بعد on va essayer de faire هاد السؤال هذا ديال Q13 expression et calcul ديال الglissement pour le moteur asynchrone et de la fréquence, bien sûr, en hertz de la tension d'alimentation du moteur. Bon, هذه خصنا نعرفوا المعطيات بالنسبة للموتور اسينكرون. حنا عندنا موتور اسينكرون. موتور اسينكرون هذا bien sûr نحاولوا نلقاو ليه يعني glissement ديالو. il faut voir les données. Alors les données, voilà. NMB est égal à 5750 tours par minute. هذه ديال لابروش ديال l'arbre, pardon ماشي لابروش, l'arbre du moteur تيدور ب 5750 tours par minute. La vitesse de synchronisme 6000 exprimée. Voilà, ça c'est un calcul simple, ce n'est que des formules. Ce n'est que des formules.
Q13. On suppose que minutes. N synchronisme est égal à 6000 tours par minute. Attention. Alors, le glissement est égal à N synchronisme, c'est-à-dire la formule du cours, moins N moteur sur N synchronisme. Donc, تعطينا 6000 ناقص 6000 ناقص 5750 sur 6000. Donc, environ égal, je crois. Voilà. Donc, vous calculez. Deuxièmement, on va chercher, bien sûr, ce qu'on appelle la fréquence. حنا كنعرفوا بأن بالنسبة للموتور اسynchron عندنا هاد الفورمule. عندنا deuxième formule qu'il faut se mettre dans la tête. NSY, la vitesse de synchronisme, est égale à 60 F, la fréquence, sur P, on a dit le nombre de paires de pôles. Paires de pôles. Paires de pôles. Alors, on a P est égal à 1, donc le nombre de paires de pôles est égal à 1. Donc, عندنا هنا واحد. قالت لنا هادي تتساوي هادي. Donc, la fréquence, غتخرج لينا en Hertz, est égale à NSY sur 60. 6000 sur 60. Ça vous donne F est égal à 100 Hertz. Ah, justification. هذه تجستيفي لينا l'emploi ديال علاش لأن الموتور خدام l'emploi ديال الفارياتور دو فيتاس. سي ان فارياتور دو فريكونس في الحقيقة. حنا عندنا في لونطري عندنا 50 هرتز ودخلنا لواحد الفارياتور حيت الموتور خدام ب 100 هرتز. دونك الموتور إلي لا. لو موتور إلي لا. عاد مشينا. دونك الموتور خدام ب 100 هرتز وحنا في الريزو عندنا 220 فولت 50 هرتز. دونك إلا عطيتيه 50 هرتز ما يعطيكش دوك لي دوني ديالو، خاصك تعطيه 100 هرتز. دونك هادي سي اون جوستيفيكاسيون ديال لومبلوا ديال هاد الفارياتور دو فيتاس.